الله والصلاة والسلام على رسول الله. ХӀинца вай деш долчу аяташкахь АллахӀа боху: «فاستقم كما أمرت». Хьо нисло, хьайга омра ма-дарра нисло хьо, боху АллахӀа. ХӀара чӀогӀа дукха дахарехь хӀитталуш я дукха оьшуш вай нисдан дезаш, нислуш долу хӀума ду. Хьайга омра ма-дарра нисло аьлла дара АллахӀа вайга дина долу омра. Хьайна ма-хетта нисло ца бохура АллахӀа. Я хьайна ма-луъу нисло ца бохура АллахӀа. Я хьайн дай санна нисло ца бохура. Хьайн къам санна нисло ца бохура. Хьайн гонахьа болу нахах тера нисло ца бохура. Хьайга омра ма-дарра нисло бохура АллахӀа. И дин АллахӀа омра ма-дарра лело дезаш ду. Динехь долуш долу муьлхха хӀума, муьлхха хӀума, иза АллахӀа омра ма-дарра кхочушдан дезаш ду. Хьайна ма-хеттара дан дезаш дац, я хьайна ма-лаъара дан дезаш дац, я хьайн дегӀан лаамо ма-боххура дан дезаш дац, я хьайн дайша ма-леладарра лело дезаш дац, я хьайн къоман юкъахь лелаш дерриг аьлла хила дезаш дац. Мелхо а АллахӀа омра муха дина, АллахӀа и боху: «فاستقم كما أمرت», хьайга омра ма-дарра нисло хьо боху. Хьайна хетарш, дегӀан лаамаш, дайша лелийнарг, наноша лелош дерг, къоман юкъахь дерг, нахана юкъахь дерг, и дерриге а букъ тӀехьа а диллина, когаш кӀел а диллина. АллахӀа муха боху соьга хӀокхахь нисло? И АллахӀа бохучу кепара хила дезаш ду хьан ламаз а. Ахь деш долу ламаз, хӀора ахь ойбуш долу куьг дерг, охьабуьллуш болу ког, хьош волу меттиг а цхьаьна. И дерриге а хӀума «فاستقم كما أمرت», хьайга омра ма-дарра нисвелла хила везаш ву хьо. Хьайга омра ма-дарра дан дезаш ду ахь и ламаз. Хьайна хетачу кепара дан дезаш дац. Я нах деш дерг иштта ду-кх, я суна Ӏамийнарг иштта ду-кх тхан дас. Я вай къоман юкъахь лелаш дерг, баккхийчара лелош дерг, варий дайша лелийнарг иштта ду-кх аьлла хила дезаш дац. Дала омра муха дина, Дала муха де боху соьга хӀара ламаз? «صلوا كما رأيتموني أصلي». Ас деш ма-гарра дайша и ламаз, бохура Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. АллахӀа: «فاستقم كما أمرت», хьайга омра ма-дарра нисло хьо боху. ТӀаккха и ламаз, цу ламаза тӀера хӀора дуьллуш долу куьг, ког, охьатаӀар, хьаланисвалар, хьожар а цхьаьна, меттах боккхуш болу пӀелг а цхьаьна, и дерриге а хӀума хьайга омра муха дина, хьайга и муха де боху бусалба дино. Цуьнга хьаьжжина нисдан дезаш ду. Хьайн гонахьа болчаьрга, хьуна баккхийчара, кегийчара, дайша, варий дайша Ӏамийнарг, лелийнарг, и дерриге когаш бохадилла дезаш ду. Омра муха дина соьга? И омра ма-дарра. И марха а ду иштта, хьайга омра ма-дарра кхаба дезаш. Хьуна гонахьа болчара муха кхобу марха? Дийно сарралц меца Ӏийчахьана, а хьоьга омра динарг и дац. Хьоьга омра динарг цу мархана хьакъ дӀалуш кхаба марха. И ду хьоьга омра динарг. «لعلكم تتقون», шу Делах кхоьруш хилийтархьама. Ткъа Делах кхоьруш хьо хир вац дийно сарралц хьо меца хьогах Ӏийнера аьлла. ТӀаккха и Делах кхоьруш хьо хир волуш долу, ийман хьан хьаладоккхур долуш долу, и Делах кхерар хьан совдоккхур долуш долу болх лелош, и Далла муьтӀахь хилар совдоккхуш, Дала ца магийнарг Ӏаддуьтуш, вуьшта аьлча, и дех ду дийца, доцца аьлча, АллахӀа хьайга омра ма-дарра кхаба дезаш ду хьайн марха. Иштта, и АллахӀа омра ма-дарра хила дезаш ду хьан зуда йитар а, зуда йитар а, вайн юкъахь дукха лелаш, дукха нислуш долу, оьгӀаз ваханчохь йитинера, араваьллачохь йитинера, кетӀа ваьллачохь йитинера бохуш долу, и хьайн дегӀан лаамаш Ӏад а битина, хьайга омра ма-дарра. Зуда йитар а хьоьга омра дина шен кеп ю, зуда ялоран а хьоьга омра дина шен кеп ю. ТӀаккха хьайга омра ма-дарра нисло боху хьоьга. Со оьгӀазваханерий, сан дог даьттӀерий, со хьераваьллерий, суна хӀара хиллерий, уьш да дац, иза ловзарш ду. И дин дац. И ислам дин дац. И хьуна хетарш ду, уьш хьан дегӀан лаамаш ду. А хьоьга омра динарг Дала шен кеп ю. Зуда ялорна а шен кеп ю хьоьга омра дина. Кху кепара хила деза иза аьлла. И юьтучу хенахь тӀаккха а цуьнан шен кеп ю. Цуьнан йита мегаш хан, цуьнан йита мегаш доцуш долу хан, цуьнан йитар хьарам долуш йолу хан, и йитар бидӀате йолуш йолу хан, и йитар суннате йолуш йолу хан, шен хенаш ю цу хӀуманна. ОьгӀазваханерий, сийна цӀе яьллерий, я цу зудчуьнгара хӀун а даьллехь а, и хьайн дага ма деана юьтуш яц. Шен хан ю цуьнан хьуна йита дагадеанехь а, и йитале хьан собар дан дезаш. «فاستقم كما أمرت», хьайга омра ма-дарра нисло боху хьоьга. Хьайн оьгӀазлонашна ма дехьа Ӏибадат. Ӏибадат АллахӀана дехьа. Хьо хьайн оьгӀазлонна Ӏибадат деш хуьлу, я хьайн дегӀан лааман Ӏибадат деш хуьлу, вуьшта аьлча, хьан Дела АллахӀ ца хуьлу, хьан Дела хьан дегӀан лаам хуьлу. Хьан Дала хьоьга оьгӀазваханера аьлла зуда йита ца боху. Хьо оьгӀазваханехь, хьуна хӀун а хиллехь а, хьо хьераваьллехь а, зуда йита шен хан билгалъяьккхинера хьуна, шен кеп билгалъяьккхинера хьуна Дала. ТӀаккха и билгалъяьккхина йолу и кеп, и хан Ӏад а йитина, со оьгӀазваханера аьлла, ахьа хьайна дага ма деанехь ахьа зуда йитича, хуьлуш дерг хӀун ду? Хьан шолгӀа Дела ву-кх хьан. АллахӀ а хир ву хьан Дела ван. ХӀара шолгӀа кхин цхьа Дела ву-кх хьан. ХӀун ву и Дела? Хьан оьгӀазло олуш кхин цхьа Дела ву-кх. АллахӀ олуш цхьа Дела ву хьан, шолгӀа оьгӀазло олуш шолгӀа Дела ву хьан. Цхьаьна вай дийцина долу, и дагаца хуьлуш долу, хоттаделла долу ширканаш дуй Делаца накъост лацар, цу юкъара цхьаъ ду хӀара. И Дела, и Делаца накъост лацар, и ширкан кеп а, уьш дуккха а лела дегӀан лаамаца, оьгӀазлонца, цхьаъ везарца, цхьаьнца цабезам хиларца, цхьаьнгара хӀуманга сатийсарца, цхьаьнгара догйовхонца, иштта кхидӀа дех. Шен беш болу балхаца, доккхуш долу ахчанца, шен доьзалца, хӀусамненца, хӀусамдеца, накъосташца, дукхавезачуьнца, дуккха а ду цу ширкан дакъош. Аса дерриге хьолашкахьа ширк деш нахана юкъахь лелаш долу хӀуманаш ду уьш. Ткъа хӀара вай дуьйцуш дерг Дала хьоьга омра динарг цхьаъ ду, хьо хьайн оьгӀазлоно бохург деш ву, Дала бохург Ӏаддитина. И ву-кх хьан Дела. Хьан оьгӀазло бохуш волу цхьа Дела ву хьан, ламазе хӀутту хьо АллахӀ бохуш волчу Делан. Ткъа зуда юьту ахьа хьайн оьгӀазло бохуш волчу Дело бохург деш. Шиъ ву-кх хьан Дела. Шиъ АллахӀаца накъост лоцуш, ширк деш ву-кх хьо. Цундела: «فاستقم كما أمرت», хьайга омра ма-дарра нислохьа бохура хьоьга АллахӀа юха. Инзаре дукха хьан дахарера, я дерриге дин чулоцуш аятан жима кийсак ю хӀара шина дашах хоттаелла. «فاستقم كما أمرت», хьайга омра ма-дарра нислохьа массо а хӀуманна тӀехь. Массо а ахь боккхуш болчу когаца хьайга омра муха дина, Дала хӀара соьга муха де боху, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара суна муха тӀедиллина, цуьнга хьожуш, цуьнга ладугӀуш хила дезаш дара хьан. Дов далар далахь, и къастор далахь, оьгӀазвахар далахь, къинтӀера валар далахь, къинтӀера ваккхар далахь, и дерриге а «فاستقم كما أمرت», хьайга омра ма-дарра нислохьа. Хьайна хетарш, хьайна моьттарш, хьайн дегӀан лаамаш, хьайн дегӀан дезарш, дайша лелийнарг, къоман юкъахь лелаш дерг, нахана юкъахь лелаш дерг, наха лелош дерг, суна жима волуш Ӏамийнарг, хьалхалерчара, тӀаьхьа тӀебогӀучара Ӏамор дерг, Ӏамийнарг, и дерриге ловзарш. Я вуьшта аьлча, и дерриге цу тайпа болу дели буй, и дели Ӏадбитий, АллахӀ Дело ма-боххара нислохьа боху хьоьга АллахӀа. АллахӀ Дело хьайга бохуш дерг дехьа кхочуш боху хьоьга. Цу АллахӀ Дала хьоьга марха дастарана а хӀоттийна хьуна хан ю. Марха дастарана а хӀоттийна хан ю, хӀара уьш хан ма-хилла, шен хан ма-хилла и дастар сиха де аьлла. Ткъа хьоьга хьалхе дуьйна вайна юкъахь леллачара, я дай, вай дайша, варий дайша лелийна бохуш долу Дела вуй, цу Дело хьоьга арахь Ӏаржъяллалц собар де бан ма дац хӀинца цхьа марха. Хьо стенга сиха ву дийно сарралц? Ма Ӏийна хьо меца, хӀинца хӀун хала ду хьуна бах? Хьан хӀокху Дело хьоьга собар де бода къовлабаллалц, седа гучубаллалц бах, а АллахӀ Дала маьркӀажа хан ма-хиллана марха даста бах. Ма Ӏийжа кхин цхьа минот, цхьа секунд. Хьо меца валахь, вацахь, хьайн марха дастахь, кхидӀа хьайн луург дер ахь. КхидӀа хьайн ма луъу дӀалелар хьо. Хьоьга охьахаий, хӀума яа ца боху хьоьга. Марха дастахь, бах, хин къурд бай. И ду ислам дин. Ша ислам, ал-ислам бохуш дерг ал-истислам. Хьо муьтӀахь хилар. Хьо муьтӀахь хилар ду. МуьтӀахь муха хуьлуш ву хьо? Дала бахахь, чекхдаьлла-кх. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта бохахь, чекхдаьлла-кх, кхин дац-кх иза. И ду ислам дин. А хьо и дан реза вацахь, ахь и къобалдеш дацахь, хьо и тӀеоьцуш вацахь, хьан ислам кхочуш хуьлуш дац. Хьо муьтӀахь хилар ду и ислам тӀум, цуьнан чулацам, цуьнан кхетам, хьо муьтӀахь хилар. Ткъа хьо хӀокхахь муьтӀахь хуьлуш ма ца хуьлу хьо. Хьуна зуда йитарна, ламаз дарна, марха кхабарна, закатна, хьаьжжанна, Ӏумратна, Дела хьахаворна, Къуръан дешарна, сагӀа даккхарна, ламаз дарна, дерриге, ас дерриге Ӏибадатан, ас дерриге ахь лело дезачун, хьуна бусалба дино билгалъяьккхина шен кеп ю, шен хан ю, шен куц ду. Хьо и дерриге Ӏадда а дитина, хьайна хетачу агӀор воьдуш ву хьо. А муьтӀахь хьан ву хьо тӀаккха? И хьо муьтӀахь верриг вуй, и ву-кх хьан Дела тӀаккха. Хьо муьтӀахь верриг, ас дерриге белхашкахь хьо хьан муьтӀахь ву хьажа, и хьо муьтӀахь верриг, и хьайн Дела вуй кхета. И ву хьуна ахь АллахӀца накъост лоцуш ахь ширк деш волу хьан шолгӀа волу Дела. Хьан ву хьо муьтӀахь зуда йитар тӀедаьлча? Далла муьтӀахь ву хьо, я хьайн дегӀан лааман оьгӀазлон муьтӀахь ву хьо? Дукхах берш-м оьгӀазлон муьтӀахь бу. Шен дегӀан лаамашна муьтӀахь бу. ОьгӀаз ма ваххана, хӀинца хьо юьту хан тӀе ма кхаьччина, йита езаш мегаш йолу хан тӀе ма кхаьччина, юьтур ю ас аьлла, и тӀаьхьа тоттуш верг мила ву? Хьуна дукха леха дезар ду хьан иштта верг каро. Нахана юкъахь дукха леха дезар ву хьан, оьгӀаз ваххана чохь Дела соьгара, и бехказло йолуш санна оьгӀаз вахар. И шена бехказло йолуш санна, и ша оьгӀаз вахана динчун дуьхьал Дала ша ялсамане вохуьйту кхаъ баьккхинчу санна шена, доккха хӀума а деш, дозалла а деш, цхьа чӀогӀа и лакхара хӀума а хеташ, оьгӀаз вахана чохь дира ша иза. ОьгӀазло сацалуш воцуш волу хьо, зуда хӀун дина сацо воллура хьо? Хьайн оьгӀазлон, хьайн кийрахь йолчу оьгӀазлон хьоьга дола дан луш воцуш волу хьо, зудчунна хӀун дола дийр ду хьуна, зуда яло хьалхе ма ду, йитар хӀунда дуьйцу ахь? Ахь яло дезаш ма дацара хӀинца. Зудчунна муха дийр ду ахь, дин адам ма ду хьуна хьалха лаьтташ дерг, цуьнан дола ахь муха дийр ду? Хьоьга хьайн кийрахь йолуш йолу, хьалаца луш, хьалаца куьйгаца хаа луш йоцуш йолу хӀуманна хьоьга дола дан луш дац. ОьгӀазло тӀеэцча хьоьга хьайн маттана, хьайн тӀамашна дола а ца дало, ахь зудчунна хӀун дола дийр ду тӀаккха? Цундела и дола ца доккху. Ца доккху и дола, цундела вайна дукха хьолашкахь го-кх оьгӀаз ваххана чохь йитира. Вай йитина хӀинца, йитина, йитина аьлла, Ӏад муха дийр, хьайн Ӏад ма ца Ӏа, кхин нахала вала ма лела, хӀинца и мага хӀун дина йийр яра те бохуш. Мегар ю а олуш, вай караваллалц, массаьрга хоьттуш ма лела. Дин девзаш валахь, вацахь, бен вацахь, мегар ю аьлча, мегар ю аьлла шена юха яьлла. Цундела и оьгӀазло бохуш волу Дела Ӏадвита везаш ву. ДегӀан лаам бохуш волу Дела Ӏадвита везаш ву. Дела цхьаъ хила везаш ву, иза АллахӀ ву. Цу АллахӀана дан дезаш ду Ӏибадат. Цо ма боху нисвала везаш ву шен дерриге хӀуманашкахь а. И АллахӀ ма боху хила дезаш ду и хьан ламаз дар кеп а. Мила ву ламаз дар кеп шен, АллахӀ соьга хӀара муха де боху аьлла, и шена Ӏамийна и динарг. Ахь дукхах берш схьалацахь, суна жима волчу дас Ӏамийнарг ду, суна цхьана хьенехо иштта до бахара цхьаъ аьлла бахара, дуьйцуш хезнар. Иштта дуккха гинарш ши, хезнарш ши, шена баккхийчара лелош дайнарг а бохуш. Амма АллахӀ хӀун боху соьга? АллахӀ муха де боху соьга? Хьоьга баккхийчара муха де баха кхетта вай, гина вайна, вайна дайша хьоьга муха де аьлла, хьан дас хьуна муха хьехна, хьуна гонахьа болчара хьоьга муха де баха, и дерриге хаьа вайна. Амма АллахӀ хьоьга и муха де баха, и хаьий хьуна? И хууш хьоьга чӀогӀа кӀезиг карор ву. АллахӀ соьга хӀара хӀума иштта де боху хӀокху хьадисехь, алий, ламаз тӀера дуьххьара дуьйна чекхдаллалц и дийца хуур дерг мила ву? И чӀогӀа кӀезиг карор ву хьуна. ТӀаккха мичахь ду АллахӀа деш долу омра: «فاستقم كما أمرت», хьайга омра ма-дарра нисло ахь боху хьоьга. Хьуна хӀун хаьа хьайн деш долу хьайн ламаз а, АллахӀа хьайга омра ма-дарра хьо деш ву, вац, хьуна АллахӀа хьайга омра муха дина хууш ца хилча. И ламаз АллахӀа хьайга муха де боху хьуна хууш ца хилча. Хьуна муха хаьа, ай АллахӀа ма боху ай деш ду, дац? Хьуна хаьа, ай хьан хьайн дас ма хьеххара, я баккхийчара ма хьеххара, жимачохь хьайна Ӏама ма-дарра, ахь и деш дуй, цунах кхета вай. Амма Дала ца боху хьоьга, цара ма боху, нисло ахь ца боху Дала. «فاستقم كما أمرت», хьайга омра ма-дарра нисло ахь боху хьоьга Дала. Хьайга омра диннарг и кхочушде ахь, ваьлла хьо боху хьоьга. КхидӀа долу хьайн дегӀан лаамаш, оьгӀазлонаш, элира бахарш, баккхийнаш, кегийнаш, дай, варий дай, и дерриге букъ тӀехьа а диллий, АллахӀ омра ма-дарра нисло хьо боху хьоьга. Хьан Дела цхьа АллахӀ бен вац боху хьоьга АллахӀ. Цу Далла де хьайн Ӏибадат боху. Кхин болу деле Ӏадбитахь боху, и оьгӀазло, и дегӀан лаам бохуш, иштта кхидӀа дай, варий дай бохуш болу деле Ӏадбитахь и деле боху. Хьан дахарера дерриге белхашкахь а ду хьуна иза. ХӀара вай далийнарш кхетийта масаллина ду, ламаз, зуда йитар, марха, закат бохуш дерг. Амма иза дерриге дин чу лоцуш долу аят ду. Дерриге дин ду цу аято дуьйцуш дерг. Ас дерриге динах хоттаделла долуш долу муьлхха хӀума хьоьга Дала деш долу омра: «فاستقم كما أمرت», хьайга омра ма-дарра нисло хьо. Кхин сов ма вийла хьайгара, хӀара ас тӀетоьхча хӀун ду, я хӀара ас тӀера даьккхча хӀун ду, я цу тӀера хӀума гала а ма даха. Хьоьга омра динарг и ду. Ӏумар-Хаттабан, я цхьана асхьабан хьошам тоьхча, цхьа кхин верг хезира: «الحمد لله رب العالمين», олуш. Юха цецваьлла, сецна асхьабо элира: «ما هكذا علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم». Элчано тхуна иштта ца Ӏамийна аьлла. Муха элчано иштта Ӏамийна? ХӀун Ӏамийна шуна? «АлхьамдулиллахӀ» ала Ӏамийна-кх. АлхьамдулиллахӀ, тӀаккха хӀокхо хӀун бахара? АлхьамдулиллахӀ аьлла, цу тӀе Раббил Ӏаламин кхин сов тӀетуьйхира цо Къуръан чуьра аят. Ӏаламийн Дела волуш волу аьлла, кхин АллахӀ хьаставар сов, хӀун дара галдаьлларг? Галдаьлларг дара АллахӀ хьоьга и омра дина ца хилар. АллахӀ хьоьга и ала аьлла ца хилар, и дара галдаьлларг, и ца тоьхна. АллахӀ хьоьга ала бохуш дерг: «АлхьамдулиллахӀ», чекхдели хӀинца. АллахӀ Дала хьоьга «АлхьамдулиллахӀ» ала боху, а хьан дегӀан лаам олуш волчу Дала хьоьга «الحمد لله رب العالمين» ала боху. Я хьуна хетарг бохуш волу Дела аьлча, нийсо хир ду. Хетарг лелош волу. Хьан хетар дуй, и Дела вуй, хетар цӀе йолуш волу Дела вуй хьан, цо хьоьга «الحمد لله رب العالمين» ала боху. ТӀаккха ахь АллахӀ Дала бохуш дерг Ӏаддуьтий, хьайн хетар хӀун ду сов даьлча, галдаьлла хӀума ма дац? Дац. Хьан хетар Деле хаьттича, галдаьлла хӀума дац, амма АллахӀ Деле хаьттича, галдаьлла ду. Ва хӀун ду галдаьлла? АллахӀ хьоьга хӀоккхул бе, хӀоккхул ала бахара, хьо и аьллачхьана ваьллера. А кхидӀа сов аьлча дика дуй, вон дуй, хьан бала бац. Хьо муьтӀахь хила везаш ву, ахь ислам дин тӀелаьцна ца боху айхьа? Ислам динера ву ца боху ахь хьо? Ткъа ислам дин, ислам маьӀна хӀун ду? Ал-истислам, муьтӀахь хилар ду. А муьтӀахь муха хила везаш ву? ХӀара муха дуй, иштта дуй, вуьшта дуй, иштта хӀун даций, вуьшта хӀун даций, да дац цигахь. Де бахийта чекхдаьлла иза. ИбрахӀим-пайхамаре АллахӀа аьллачу хенахь, Къуръано дуьйцуш вайна: «أسلم», муьтӀахь хила, ислам дин тӀелацарца, Далла муьтӀахь бохург кхочушдарца муьтӀахь хила. Ма аьллахь: «فقال أسلمت لله رب العالمين». Хьоллехь чекхделла ИбрахӀим. ХӀунда хилий, со хилча мича гӀур вуй, ца хилахь мича кхочур вуй, муьлхачу агӀор хила везий, я сарда мигир дуй, важа Ӏаддита мигир дуй, да дацара. МуьтӀахь хила, أسلم, АллахӀа шега омра ма диннехь, فقال أسلمت. МуьтӀахь хили со. Чекхдели. И ду ислам дин. Кхунах тӀехӀоьттуш дерг дуй нах. ДегӀан лаамашца, хеташца, дайша лелийнарг, варий дайша лелийнарг, къоман юкъахь лелаш дерг, суна жима чохь дуьйна Ӏамийнарг бохуш, тӀедеш долу хӀумаш дуй, иза ислам дин дац. Иза хьан шолгӀа дин ду. Иза хьан шолгӀа Дела ву. АллахӀ Дела дӀаваьллачул тӀаьхьа шолгӀа волу хьан Дела ву иза. АллахӀ Дела ву бохург кхочушдо ахь, юха цу тӀе туху-кх ахь, кхин хӀара а дича новкъа ма дац и олий, хьайн шолгӀа Дела ву бохуш верг. И шолгӀа Дела мила ву хьан? Цхьаволчун варий да хуьлу иза, вукхун дегӀан лаам хуьлу иза, вукхун хетарг хуьлу иза, вукхун да хуьлу иза шен, иштта дӀа а дех. Ткъа хила везаш верг цхьа Дела ву. АллахӀца накъост ван везаш вац. АллахӀца ширк дарах ларвала везаш ву. Цуьнца накъост лаца везаш вац цхьана хӀуманна тӀехь, цу АллахӀ бохуш дерг и ду кхочушдан дезаш дерг. Цундела нисса а хьо хьайн динехь долуш долу массо а хӀума, ахь нисса а цу АллахӀ Дала ма баххара. СагӀа даккхар а ду хьан цу АллахӀ Дала ма баххара даккха дезаш. Стаг велча, стаг верзочу хенахь, стаг дӀавуллучу хенахь, зуда ялочу хенахь, зуда йохуьйтучу хенахь, ва тезет хӀоттийча, тезет даьлча, Ас дерриге белхашкахь, فاستقم كما أمرت, хьайга омра ма-дарра нислохьа. Вай ворхӀ дершкахь дуьйна вай къоман юкъахь лелаш иштта дӀавуллуш ву-кх стаг, я сагӀа иштта доккхуш ду-кх, дац. Хьайга омра ма-дарра нислохьа боху хьоьга, вари да бохуш волу Дела Ӏа дан витий. Сан нахана юкъахь лелаш дерг бохуш волу Дела Ӏа дан витий, АллахӀ Дала бохуш цуьнца нислохьа боху хьоьга Дала. فاستقم كما أمرت, АллахӀ бохург лардехьа боху хьоьга Дала. Хьан Къуръан дешара, я Дела хьахавара, АллахӀ Дала хьуна охьайиллина шен кеп ю цуьнан. ТӀаккха АллахӀ Дала ма-боххура леладехьа иза хьайна хетарш, вари дайша лелийнаргий, я сан къоман юкъахь лелаш дергий, наха лелош дергий бохуш болу и Деле Ӏа дан битий. Ас дерриге хӀуманашкахь, ас дерриге белхашкахь, ас дин дерриге дакъошкахь ву хьо АллахӀ ма-бохху нисвала везаш. فاستقم كما أمرت, АллахӀ ма-бохху. Хьайга омра ма-дарра, цу АллахӀа хьайна тӀе ма-диллара, цу АллахӀа хьайна омра дина тӀе ма-дожадарра нислохьа цу динехь. Цу дин дерриге дакъошкахь, цу динна дерриге белхашкахьа. И кхидӀа совнах дерг хаийла хьуна, и дерриге и кхечу динера белхаш дуй, ислам динера белхаш уьш даций. И кхидӀа совнах дерг хаийла хьуна, и кхидӀа совнах бохуш дерш, муьлхха хьо тӀетевжина, кхечу хӀуманаш тӀетевжаш хьо хьалхадоккхуш валахь, АллахӀ Дала бохучул а хьо хьалхадоккхуш валахь, хаийла хьуна, и важа хьо тӀетевжаш верш, уьш хьан керла делий буй. АллахӀ Дела а хир ву хьан. Иза ахь ву бохуш хилча. Вац олийла дац вай, ахь ву бохуш хилча. Амма цуьнца хьан кхин а делий бу. Нагахь хьан тӀедетташ дегӀан лаамаш, дайша лелийнарг, къоман юкъахь лелаш дерг, иштта кхидӀа дех, хьан тӀедетташ белхаш кхин а хьан далахьа, уьш а хьан делий бу АллахӀаца. Амма иштта долу дин АллахӀа къобалдеш дац. АллахӀа ша цхьаъ веш шеца накъост ма лаца цхьана хӀумангахь боху. Цундела فاستقم كما أمرت, хьайга омра ма-дарра нислохьа боху. АллахӀа цо омра ма-дарра нисделлачарах дойла.